musica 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 guarda qua guarda guarda com' i pesci guarda musica musica ciao allora questo blog inizio di sera ho appena terminato i video astri voi avete già visto io l'ho terminato e noi siamo andati a casa nuova per finire lo studio perché noemi si è slocata la caviglia non è proprio il termine esatto però ha messo il piede sbagliato per scendere dal marzo a piede e si è fatta ma lei abbiamo fatto la facciatura abbiamo messo la pomatina e adesso sto cercando di farla stare a riposo ma non capisce e si cammina sopra e poi quando si siede si lamenta che gli fa male passerà passerà in un paio di giorni e non è assolutamente rotto abbiamo fatto tutte le manovre abbiamo visto non le fa male è solamente questa questa piccola botta che ha preso iniziamo questo ma così poi ovviamente il blog continua il giorno dopo quindi tra poco sarà il giorno dopo ragazzi comunque tantissime cose da fare oggi ha preso dei come si dice delle formine di gelato che avevo comprato quest'inverno ragazzi finalmente adesso le adoperiamo diamo lavate e stranamente stamattina non avevo la frutta che piace a noi per fare il gelato e quindi avevo solo l'acqua cola in casa detto ok facciamo il ghiaccio la coca cola ogni tanto ci sta noi mi finalmente con il piede è guarita quindi domani scuola il conto l'acqua I feel like I'm losing my mind Does everybody in the world lie? Please Lord give me a sign A sign I wanna be the greatest Everybody on their face shit I look around and feel like everybody is the fakest I make this every day and I'm impatient Hoping one day I blow up from the basement Statement, the top is so vacant I don't know your shit that I think is amazing Waiting for my day when I'm playing Sold out shows where a thousand faces Ay, give me that crown Get in my way and you'll be put down It ain't your place, I'll diss my town If I want that shit then I'll get it right now I'm losing it, the noose If it's some lucid shit, a stupid myth You choose to live or choose to dip You choose to fight or lose your grip And lose your gift I feel like I'm losing my mind Is everybody in the world lie? Please Lord give me a sign A sign I feel like I'm losing my mind Don't treat me like a neighbor Don't treat me like a neighbor Don't need the different flavors of your problems just to savor I've got my own issues I need a comb to get through Don't need to groan with you Just go get your wrong tissue I feel like I'm losing my mind Is everybody in the world lie? Please Lord give me a sign A sign I feel like I'm losing my mind Is everybody in the world lie? Please Lord give me a sign A sign That's it, the end of the song Next time you'll sing along Trust me, there's nothing wrong I just need to carry on Cause society's a myth Put there to make you sit Listen to what they give Don't ask questions, shut your lid Yeah, don't ask questions, shut your lid I need to run away from this And go get off the grid Feel like my brain is overloaded Man, I'm losing it Don't let them tell you what to do Man, they don't know shit Ho finalmente scelto, quasi scelto, il mobile Per lo studio Spero di non cambiare idea Credo di essermi riuscita Non ne sono sicura però Perché fin quando non li vedi da vicino Perché è una collezione nuova di Kea Quindi vi faccio questo spoiler Non lo so, non l'ho mai vista da vicino E non ho nemmeno visto Non ho nemmeno trovato una foto Sapete Di persone che magari Nei vari gruppi Oppure che su internet Tipo come Pinta Rest Possono mettere appunto I loro arredi Di quel modello Non ho trovato nulla Forse perché è nuovo E quindi Cosa trovi? Se è nuovo Trovi poco e niente Infatti non ho trovato nulla Quindi Credo che Ho scelto Credo di aver scelto E Adesso Devo rimettermi il sesto Perché Dobbiamo andare a fare Una cappiatina Al supermercato Per prendere le cosine che mancano Io faccio le grandi spese Settimanali Ne faccio All'incirca sempre una grande Un'altra piccola Però capita sempre Che durante la settimana Ti finisce qualcosa Oppure Hai dimenticato qualcosa E quindi Capita sempre un'altra spesa All'incirca Iscrivervi al canale E di attivare la campanella Al prossimo vlog Ciao